Bonjour, bienvenue dans ce tutoriel dans lequel on va voir comment faire quelques retouches photos. Pour cela, on va en haut à gauche dans Fichier, Ouvrir, File Open et on va sélectionner une photo qu'on veut modifier. Quand on fait de la retouche photo, ce qui est très utile, c'est l'outil Zoom avant et Zoom arrière. Pour zoomer en avant, il faut maintenir la touche Shift et appuyer sur plus. Et pour dézoomer, il suffit d'appuyer sur la touche moins. La première chose qu'on va faire, c'est d'aller en bas à droite dans la partie calque. On va sélectionner le calque et on va faire clic droit. On va aller dans dupliquer calque et nous avons notre calque maintenant qui est en double. Ça va être très utile si on a fait une grosse bêtise, comme ça on aura encore l'original, ou si on veut voir la différence entre avant et après. On vérifie bien que c'est le calque du dessus qui est sélectionné. Normalement, si c'est le cas, il devrait être entouré d'une bordure blanche. Et on va tout de suite apprendre à modifier la couleur des dents. Donc pour cela, on va avoir les dents en gros et au milieu, donc on va commencer par zoomer. Pour sélectionner les dents, il y a deux outils, le lasso ou le ciseau intelligent. Moi je vais prendre le ciseau intelligent et il y a 4 modes ici qui vont apparaître. Il faut bien vérifier que c'est le premier mode qui est sélectionné, donc le grand carré rouge. Je le sélectionne et c'est bon, je peux commencer. Donc pour sélectionner les dents, il me suffit de cliquer autour des dents. Et pour terminer ma sélection, il me suffit de recliquer sur le premier point que j'ai créé et d'appuyer sur Entrée. Et voilà, mes dents sont sélectionnées. Si vous n'êtes pas satisfait de votre sélection, vous n'avez pas besoin de tout recommencer. Si votre sélection est trop petite et que vous voulez réintégrer une partie supplémentaire, vous avez juste besoin de sélectionner le mode numéro 2. Par exemple, disons que je veux intégrer cette partie de la gencive à ma sélection. Je ferme ma sélection, j'appuie sur Entrée, et voilà, ma zone de sélection est agrandie. Au contraire, si votre sélection est trop grande et que vous voulez la rétrécir, vous avez juste besoin de sélectionner le mode numéro 3. Je vais résélectionner la partie de la gencive que je viens de rajouter. Entrée, et c'est bon. Bon là c'est pas parfait. On va refaire ça. Et c'est bon. Pour modifier la couleur des dents, on va aller dans Couleur et dans Niveau. Et là, en haut à gauche, vous avez des espèces de courbes avec des triangles en dessous. Donc ce qu'on va faire, c'est qu'on va jouer avec les triangles. Donc si on prend le triangle du milieu et qu'on va à droite, on n'a pas forcément l'effet désiré. Donc les 3 triangles peuvent être modifiés pour des résultats assez différents. Mais vous inquiétez pas, peu importe ce que vous faites, vous pouvez aller en bas à gauche sur Réinitialiser, Reset. Et ça va vous redonner votre image originale. Donc moi ce que je vais faire, c'est que je vais sélectionner le triangle du milieu et je vais légèrement le décaler vers la gauche. Donc si je le décale trop vers la gauche, c'est un petit peu trop. Donc je vais retourner sur Réinitialiser. Et voilà, très légèrement. Alors on va aller en bas à gauche et on va décocher la croix. Ça va nous permettre d'avoir le résultat avant-après. Moi j'ai un peu peur que mon résultat soit un peu trop fort. Donc je vais le diminuer un tout petit peu. Et voilà, je suis satisfait, j'appuie sur OK. Donc je vais dézoomer. On va aller en bas à droite dans Calque. Et là, on va cliquer sur le petit œil pour cacher. Et donc voilà, avant, après. Bon, c'est déjà beaucoup mieux. Mais c'est pas encore fini. On va retourner dans Couleur et on va aller dans Saturation. On va modifier la saturation en allant vers la droite ou vers la gauche. Donc si on va complètement sur la droite, c'est très jaune. Si l'objectif que vous avez, c'est un rendu dents en or ou dents pourries, vous êtes très bien parti. Donc on va faire Réinitialiser, Reset, et on va aller vers la gauche. Et voilà. Aperçu, Preview. Et je suis satisfaite. Ok, très bien. Donc avant, après, excellent. La deuxième modification qu'on va faire, c'est la couleur des lèvres. Donc on n'a plus besoin de la sélection des dents, on va aller dans, en haut, Sélection, Select, aucune, None. Je sélectionne mon ciseau intelligent et je vérifie bien que le mode numéro 1 est sélectionné. Et c'est parti, je vais cliquer. On ferme la sélection, on appuie sur Entrée et voilà.
Et on va sélectionner le troisième mode, soustraire à la sélection actuelle. On va délimiter l'intérieur. On ferme la sélection et on appuie sur Entrée. Comme pour les dents, on va aller dans Couleur et Niveau, Levels. Et là, au lieu d'aller vers la gauche, on va aller vers la droite. Ça va permettre de donner un peu de couleur. Donc si on va vers la gauche, voilà ce que ça donne. Donc on va mettre Réinitialiser et on va aller légèrement vers la droite. Donc aperçu, avant, après. Je suis satisfaite, je vais sur OK. On retourne sur couleur et on va faire saturation. Donc vers la gauche, c'est l'effet lèvres bleues. Et vers la droite, ça permet de rajouter un petit peu de couleur. Donc avant, après, hop, je valide. On va sur calque, on ferme l'œil. Et voilà, vous avez une petite idée de la différence, donc c'est déjà pas mal. Donc c'est bon, on a fini pour les lèvres, on va aller dans sélection en haut à gauche et aucune, none. La prochaine chose qu'on va faire, c'est d'apprendre à utiliser l'outil assombrir et éclaircir. C'est très pratique quand on veut donner de l'éclat à un objet, donc par exemple les boucles d'oreilles. Donc pour cela, on va zoomer un petit peu plus sur les boucles d'oreilles et on va sélectionner cet outil qui est le dernier tout en bas, le point noir au bout d'un bâton. Avec cet outil, il y a deux options, assombrir ou éclaircir. Donc pour ça, on va dans les options de l'outil et on va dans type. Donc le premier c'est pour éclaircir et le deuxième c'est pour assombrir. Donc je suis bien. Et hop, je vais aller sur la boucle d'oreille. Je dézoome. Avant, après. Maintenant, on va essayer de trafiquer la peau un petit peu. Donc on va essayer d'enlever les petits points. Donc pour cela, tout d'abord, on va utiliser l'option barbouillage. Donc c'est l'outil juste à côté avec un doigt. On va zoomer. On va aller ici par exemple. Et hop, on va frotter. Et voilà. On dézoome. Ça a beaucoup diminué, mais c'est pas parfait. Une autre option, c'est d'utiliser l'outil clonage. Donc c'est celui-ci. Et cet outil va nous permettre de prendre une partie de la peau et de la répliquer ailleurs. Donc par exemple, on va prendre l'œil ici, on va appuyer sur CTRL, clic, et maintenant, peu importe où je vais maintenir mon clic, ça va reproduire la partie avec l'œil. Donc vous avez compris le principe. Mon but ici, c'est pas vraiment de faire un troisième œil, mais c'est juste de vous montrer comment ça marche. Donc on va appliquer ce principe pour répliquer un morceau de peau sur une tâche. Donc c'est parti, alors on va aller ici, je fais CTRL, clic, et je répète cette partie sur la tâche, et voilà. On va faire pareil ici, CTRL, clic. Voilà le résultat final. Ce qu'on a fait, c'est qu'on a effectué toute notre modification sur la duplication de notre photo. Si jamais vous voulez effectuer chaque modification séparément, par exemple le blanchiment des dents ou la coloration des lèvres, c'est possible. Pour cela, vous avez juste à sélectionner la partie que vous voulez modifier avec l'outil lasso ou le ciseau intelligent, entrer et copier, coller. Il y a un nouveau calque flottant qui va apparaître que vous allez devoir transformer en calque normal en appuyant en bas à gauche sur Nouveau calque. Ce calque, on peut double-cliquer dessus pour le renommer, donc ici ce sera front. Et maintenant, peu importe la modification que vous allez faire, par exemple les niveaux de couleur, hop, ça ne s'effectuera que sur ce calque. Donc si je cache le calque front, et voilà, c'est la fin de ce tuto, j'espère que ça vous a aidé et bonne retouche!